السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وعلى أهل بيته أجمعين والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان. صلوات الله وسلامه عليه. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة خصوصا لجميع الأولياء الصالحين والعلماء العاملين والمفسرين وجميع القراء المخلصين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين، خصوصا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، ولجميع الذين بلغوا الدين في بلادنا وإندونيسيا، شيخنا محمد خليل بن عبد اللطيف المنكاني، ولجميع مشايخنا، خصوصا لجميع مشايخنا في المعهد كي حاجي زين المنعم رحمة الله عليه وسلم، في جميع عبد الله زين. والفاتحة خصوصا مؤسس هذا المعهد كي حاجي محمد ولي الغزالي، والفاتحة أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nyo'ona sambungan Fatihah sakalèyan kaangghuy kasèhatanna Ummi. Malar moghâ sareng Allah dhuli èparèngè kasèhatan yang ka panyakèt bân Allah. بجاه النبي المصطفى وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadhâjâ jamaah rutinan Majelis Taklim Karanganyar, jamaah rutinan pangajiân malem Sennènan sè èmoljâ'aghi sareng ajunanèpon Allah, sè malem arè samangkèn akompol polè, tapangghi polè, karna sabulân bhenteng ri'-bâri'na kaulâ bân panjhennengngan istirahat libur, karna maso' neng è bulân Ramadhan, diganti dengan pengajian siang. Alhamdulillah, dhân kaulâ bân panjhennengngan neng bulân Syawal samangkèn bisa tapangghi polè. dâlem kabâdâ'ân sehat, mandhâr terros èparèngè kasehatan bân Allah. Untuk pembukaan malem arè samangkèn, dân kaulâ matora bâdâ sèttong katerrangan, bâdâ kètab asmana Farhatun Nufus. È dâlem katerrangan ka'dinto èsebbhuttaghi, "Inna fasadal qalbi min sittati asya'a." Saongghuna rosagghâ atè, rusaknya hati, ka'dinto disebabkan oleh enam hal. Dhâddhi, atè ka'dinto para rabu bisa rosak. Kalabân ponapa atè ka'dinto sè bisa rosak? Ternyata panyakèddhâ atè ka'dinto sè bisa marosak atè dâri ennem hal ka'dinto. Pertama, awwaluha yudznibuna bi raja'it taubat. Terus-menerus berbuat dosa dengan berharap atau dengan harapan bertaubat. Dhâddhi, atè ka'dinto para rabu bisa rosak bilâ orèng ka'dinto selalu melakukan perbuatan-perbuatan maksiat, melakukan perbuatan-perbuatan dosa, abâ'na ka'dinto paghi' ngarep atobhât. Artèna ngèntèngngaghi. Bânnè pas langsung atobhât, bhidhâ. Mon jhâ' sakènga orèng ka'dinto ngalakonè maksiat, orèng ka'dinto ngalakonè dhusa, kor pas abâli ka Allah, ghi' ètarèma tobhâddhâ bân Allah. Tapè orèng ka'dinto terros-menerros, tadâ' amponna sakalè. Marè ngalakonè dhusa, kalagghu'na ngalakonè polè. Marè ngalakonè polè, ngalakonè polè. Pas ngoca', "Engko' atobhât dhâggi'." Berarti kan ngèntèngngaghi. Èngghi napa bhunten? Jhâ' sakènga orèng ka'dinto ngalakonè dhusa, sadar bahwa abâ'na ka'dinto ngalakonè dhusa, bahwa sè èkalako ka'dinto kalakowan-kalakowan jhubâ', manyimpang dâri kalakowan-kalakowan sè èparènta dâri ajunanèpon Allah, pas atobhât orèng ka'dinto, ghi' ètarèma tobhâddhâ bân Allah. Tapè orèng ka'dinto bhunten. Alako dhusa sè terros-menerros ta' ambu sakalè, tapè abâ'na ka'dinto paghi' ngarep, "Enjâ' ko' dhâggi' atobhât." Berarti kan ngèntèngngaghi. Kaulâ èmot dhimèn, bâdâ sèttong katerrangan mènabi ta' kalèp, bâdâ kètab asmana Hilyatul Auliya. Bâdâ orèng acabis dâ' ka Abu Utsman. Pas marèksanè dâ' ka Abu Utsman, "Ma alamatus sa'ada wasyaqawah?" Ponapa ka'dinto tandhâ-tandhâ kabhunga'an, wasyaqawah, bân tandhâ-tandhâ calaka'? Dhâddhi bâdâ orèng acabis pas marèksanè. Ponapa sè èmaksod tandhâ-tandhâ kabhunga'an, wasyaqawah, bân tandhâ-tandhâ calaka'? Kemudian Abu Utsman ka'dinto pas ajâwâb, faqala, maka adhâbu Abu Utsman, "Alamatus sa'adah, dhinèng tandhâ-tandhâ kabhunga'an, an tuti'allaha, engkau taat kepada Allah, wa takhafa, dan merasa khawatir engkau, an takuna mardudan, akan ditolak oleh Allah." Wa alamatus syaqawah, sedangkan tanda-tanda celaka, tanda-tanda sengsara, an ta'siyallaha, engkau bermaksiat kepada Allah, wa tarjuwa, dan berharap engkau, an takuna maqbulan, akan diterima oleh Allah. Artèna ponapa? Tandhâ-tandhâna orèng bhunga, tandhâ-tandhâna orèng senneng èngghi ka'dinto orèng ahli ibadah, orèng sè ato'at dâ' ka ajunanèpon Allah, tapè abâ'na ka'dinto ghi' andi' rassa kobâtèr bhâkal ètolak sareng Allah. Karna kaulâ bân panjhennengngan kan padâ ta' èpangghi, Pak. Dhâddhi abâ'na ghi' andi' rassa kobâtèr, bâ' ètarèma'a, yâ. Bâ' ètarèma'a, yâ. Abâ'na ahli ibadah, padahal. Ato'at ka Allah. Tapè abâ'na ghi' andi' rassa kobâtèr. Bâ' ètarèma'a, bâ' ètarèma'a, bâ' ètarèma'a. Bânnè was-was, bhidhâ. Mon orèng was-was nèka mara rabu. Karna abâ'na ta' parcajâ ka abâ'na dhibi'. Padâ bân orèng abhâjângnga paghi' was-was. Ta' ghellem marè. Kabâca'na abâ'na dhibi' la ta' parcajâ, iyâ rèng èco-koco sètan. Maos niyat, ta' ghellem marè. Usol. Usol. Esot teko korang tebbel. Allah. Nèka mon pas dhâddhi imam ta' dhuli marè. Allah, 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 Allah. Apa? Nèka ghi' bhândhâna ana' bhâjâng, mon pas ngala' wudu, pas parappa'na was-was, jeddhingnga pas sèttong. Sè ngantri 14. Pas bilâ sè marè? Nawai. Nawai. Ta' ghellem dâpa' ketto'. Nawai. Jadi, kamu kisah ada tè luar. Iyâ, jhâ' rèng rèpot, orèng was-was nèka kan èco-koco ka jâng-bâjângnga dhibi', ong. Mangkana jhâ' was-was, èngghi? Jhâ' was-was, jhâ', anu, jhâ' was-was. Kèng mon ka pèssè, kèng ma' ta' was-was. Coba, kaulâ mangghi'in, kaulâ andi' kanca è pondhuk. Was-was, was-was, yâ, was-was. Kèng èberri' pèssè, jhâ' taona, jhâ' 100.000, 50.000. Berarti kan mon ka urusan nga' ghânèka ma' pas èlang. Jhâ' sakèng makè ka pèssè karo bâk was-was, arèya pèssè 100 apa 10.000. Kan berarti kan jhâ' la ta' bisa. Pon. Dhâddhi orèng ka'dinto para rabu, ghi' andi' rassa kobâtèr, tako' ètolak sareng Allah. Kemudian, Tandhâ-tandhâna orèng sangsara, tandhâ-tandhâna orèng calaka' èngghi ka'dinto orèng ahli ma'siyat. Orèng sè lebur ama'siyat, tapè abâ'na ka'dinto ghi' ngarep bhâkal ètarèma sareng Allah. Bâdâ dhâbu dhâri Ibnul Qayyim Al-Jauzi, "Man idda'a khaufan nar wa lam yatrukil ma'siyah fahuwa kadzdzab." Sapa-sapa orèng sè ngako abâ'na tako' dâ' ka apoy naraka, abâ'na tako' dâ' ka apoy naraka, artèna abâ'na ka'dinto ta' terro maso'a dâ' naraka, tapè abâ'na ka'dinto ta' bu-ambu, sè lebur ngalakonè ma'siyat, ta' endâ' atinggal è dâlem ngalakonè ma'siyat, maka orèng ka'dinto fahuwa kadzdzab, maka orèng ka'dinto lècèk. Dhâddhi orèng ka'dinto mon terro ta' maso'a naraka, abâ'na jhât lakar tako' dhâri naraka, maka jhâ' ngalakonè kalakowan-kalakowan ma'siyat. Terutama kaulâ matora'a generasi-generasi muda sekarang, atau yang kita kenal dengan istilah Gen Z. Ngastètè. Mangkèn nèka sè èserrang, sè èparosak bâgiyân dhâ-ngodâna. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi dhâ-ngodâna nèka èparosak, generasi-generasi ke depan ini, generasi-generasi emas, generasi-generasi muda nèka la èparosak, Pak. Ya, jhâ' rèng dengan canggihnya teknologi. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan harus bijak-bijak di dalam berteknologi. Mangkèn nèka para rabu, Bapa', Ibu, napa sè ta' canggih? Jhâ' sadhâjâna serba canggih. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan acora' ta' èpalako dâ' budi. Mangkèn nèka serba canggih. Coba, napa sè ta' ngangghuy teknologi mangkèn? Jhâ' makè tokang mangkèn ta' patè alako. Accoran la bâdâ sè siap jadi. La karè nyabâ' ghârâbâk dhâddhi, Pak. Mangkèn, ta' langkong sapora. Dhâri kennengngan sè palèng jhubâ', jeddhing. WC mangkèn nèka bâdâ WC sè cè' canggina, embiyan ghun toju', ta' langkong sapora, sapora, sapora. Marè BAB, nèka ta' osa akèla. Ghun karè mècè' bâdâ sè ngèla'aghi. La, jârèya. Èngghi jhâ' rèng la bâdâ remot kabbhi. È ka'dimma mangghi'in ajunan. Kaulâ ambu ka hotel sè bâ-ghântheng, ta' rèng pas ghun karè mècè'. Arè dâ' budi ta' èpalesso. Embiyan la ta' osa ngangghuy cantèng, mangkèn la bâdâ sowat. Binè'an ta' patè abâlânjhâ, kèng abi'in bânnya'an bân sè abâlânjhâ. Bâdâ rèng ngaterraghi bân arè. Pèlak sopan pakèt. Mangkana ngastètè, terutama lè'-alè' santrè. Embiyan nèka sè lebbi kodhu cè' ngastètèna. Embiyan sè kodhu cè' lebbi ngastètèna, sènga', sènga', ta' langkong sapora. Kaulâ matora, man-èman. Embiyan masa depanna ghi' lanjhâng. Embiyan ghi' lanjhâng. Ambu jhâ' la kèr-mèkkèr sè laèn, embiyan fokus nyarè èlmo mangkèn. Mon sè ri'-bâri' embiyan mèkkèr-mèkkèr sè laèn, kasennengngan-kasennengngan sè laèn, mangkèn embiyan khusus mèkkèr kasennengngan sè èghâibâ'â ghu'-lagghu' ka akhèrat. Embiyan nèka mangkèn bânnè kèng è penjara, kan bâdâ istilah mangkèn. Na'-kana' mangkèn nèka andi' istilah mon mondhuk penjara suci. Padahal bukan penjara. Tapè embiyan nèka mangkèn jhât la karè pamellas, embiyan èajhâri dâ' remma mellas, embiyan èajhâri dâ' remma mellas, karna embiyan ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi orèng bhunga kabbhi. Amin. Oke. Mangkana papernah, èman mon ta' pernah è pondhuk nèka èman. Ta' ghi, Pak? Èman. Napa sè tadâ' neng pondhuk? Sampèyan mon neng pondhuk ta' patè ghighiri bân rèng seppona. Apa mon neng è roma? Ya, macam-macam neng pondhuk. Sè nang-tennang. Tèka dâ' iyâ la molèna polè marè. Korang bârâmpa bulân, nah. Nah. Anèka, empèyan ma' lè onèng ka pottrana. Dhâddhi mon molèyan la bâdâ bitongna, mon bâliyân dâ' bitongna sakalèyan. Pon. Kemudian, sè nomer 2, ponapa sè marosak ka atè? "Wa yata'allamunal ilma wa la ya'malun." Belajar ilmu namun tidak bisa mengamalkannya. Dhâddhi bâdâ orèng ajhâr èlmo, ajhâr èlmo, ngaonèngè ka èlmo, ka èlmo, ka èlmo, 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 tapè abâ'na ta' bisa ngamallaghi èlmona sè marè èkaajhâr. Lah nèka bhâkal dhâddhi panyabâb rosagghâ atè. Padâ bân empèyan, ibu, bapa', kan la bân minggu ngajhi ka kanto. Dhâddhi napa sè bisa èkaamallaghi, amallaghi. Napa sè bisa èkaollè, amallaghi. Masa' dâ' ollèna sakalè. Ta' rèng èman empèyan bân minggu, lowang bensin. Empèyan berangkat lowang bâkto molaè ghellâ'. Mangkana orèng sè parjhâlânan parappa'na nyarè èlmo nèka ghânjhârânna cè' rajâna. Napa polè pas alèngghi neng majlis èlmo. Napa polè ka'dinto para rabu pas along-polong bân orèng-orèng bhâghus, along-polong kaulâ bân panjhennengngan neng kennengngan bhâghus, sèra onèng ghu'-lagghu' pas apolong ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Jadi, apa yang kita ketahui, amalkan. Amallaghi, malè ta' rosak. Dhâddhi, mon la onèng napa ka'dinto sè èkoca', ponapa ka'dinto èlmona ka'dinto, ayu amallaghi nalèkana ka'dinto. Mangkana kaulâ serrèng ngoca' ka lè'-alè' santrè, kana'-kana' santrè sè bâdâ è ka'dinto tempat, "Engko' ta' bhuto alèm, engko' ta' bhuto pènter. Iyâ, apa polè bân alèm, apa polè bân pènter, sè èkabhuto engko' rèya, apa sè bisa èamallaghi, amallaghi ghu'-lagghu' nalèkana dâpa' ka masyarakat." Pokon intina sèttong, jhâ' nyol-manganyol. Kèng bilâ èsoro, jhâ' nyorot. Dhâddhi santrè nèka ta' langkong, bilâ dâpa' ka masyarakat, molè ka masyarakat, pessenna kaulâ sèttong, jhâ' nyol-manganyol. Kèng bilâ èsoro, jhâ' nyorot. Kan mangkana neng è kanto nèka ma' empèyan ma' lè onèng. Bân malem Salasa bâdâ istilah khitabah. Nèka jhât lakar èdidik, jhât. Dâ' remma carana mimpin Fatihah. Dâ' remma carana mimpin tahlil. Dâ' remma carana mimpin shalawat. Dâ' remma carana pidato. Tako' ghu'-lagghu' bâdâ sè dhâddhi tokang pidato. Dâ' remma carana sambutan. Bahkan, ri'-bâri'na ka'dinto bâdâ praktek sè luar biasa, ka'dinto dâ' remma carana akafani jenazah, ngobhuri. Nèka ma' lè onèng kabbhi, ghu'-lagghu' tako' dâpa' ka masyarakat, pas takerjhâ. Lakè' binè' nga' nèka kabbhi. Mangkana kanto bi' kaulâ dididik seperti itu, karena itu yang digunakan nanti di masyarakat. Jhâ' nyol-manganyol. Kèng mon èsoro, jhâ' nyorot. Jhâ' nèka ta' kodhu dhâddhi kèyaè kabbhi bân dhâddhi bu' nyaè kabbhi. Dhâddhiyâ napa'a bhâi sè pentèng amanfaat. Apa, mon pas nèka dhâddhi kèyaè bân bu' nyaè kabbhi dâ' santrèna. Dhâddhi, dhâddhiyâ napa'a bhâi sè pentèng manfaat. Pon. Sè nomer tello', "Wa idza amilu la yukhlisuna." Jika beramal tidak ikhlas. Dhâddhi, orèng ka'dinto para rabu sabâb rosagghâ atè, bilâ abâ'na ngalakonè sèttong kalakowan, abâ'na ngalakonè kalakowan ka'dinto, tapè dâlem kabâdâ'ân sè ta' ikhlas. Ghi' bâdâ karennana. Terro èpojhiyâ orèng, terro èkennala orèng, berarti ngalakonè sesuatu kèng karna, bânnè kèng karna lillahi ta'ala. Ta' ikhlas. Berrâ', Bapa', Ibu, orèng nèka para rabu sè pas langsung adâpa' ka tingkatan ikhlas nèka jhât lakar berrâ'. Pon. Berrâ'. Sè pas dâpa' ka tingkatan ikhlas nèka berrâ'. Kadhâng abâ' ghi' bâk aghuli sè nyamana atè. Sè pas ta' aghuli atè nèka lho sè malarat. Sè pas ta' aghuli atè nèka sè malarat. Terros, sè nomer empa'. Ma' cè' rammèna lakè'an. Sè nomer empa', "Wa ya'kuluna rizqallah wa la yashkurun." Ka'dinto adhâ'âr rejhekkèna Allah, tapè abâ'na ka'dinto enggan mensyukuri. Dhâddhi bân Allah èparèngè rejhekkè, tapè abâ'na ta' sokkor attas nè'mat otabâ rejhekkè sè èparèngaghi sareng Allah. Tarè kaulâ bân panjhennengngan ajhâr asokkor. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' bu-ambu sè èberri' rejhekkè bân Allah, ta' bu-ambu sè èparèngè nè'mat bân Allah. Karna nè'mat nèka para rabu bânnè salalu kalabân urusan dhunnya. Nè'mat ka'dinto bânnya' cem-macemma. Dhunnya ka'dinto para rabu tamaso' nè'mat sè palèng kènè' bân nè'mat sè palèng mandhâ', nè'mat sè palèng bâbâ. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu mon asokkora bânnè salalu kalabân urusan rejhekkè sè berhubungan kalabân urusan dhunnya. Tapè bânnya' sè èkoca' nè'mat, bânnya' sè èkoca' rejhekkè. Bâdâ rejhekkè nèka sè lebbi tèngghi daripada urusan dhunnya. Napa? Sehat. Kaulâ bân panjhennengngan èberri' kasehatan. Nèka ta' nèng pora-pora bân urusan dhunnya. Èbelliyâ sehat? Ta' bisa. Mangkana empèyan sehat nèka cè' larangnga ta' nèng bellè. Jhâ' sakèng kodhu majâr kaulâ bân panjhennengngan, majâr bârâmpa triliun kaulâ bân panjhennengngan. Anyabâ nyaman, aroko' nyaman. Asèla molaè ghellâ' sèpa'. Bahkan mon binè'an kaulâ ngabâssaghi ghi' bhuru mangkat dâri budi ngonjhur sèpa'. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan nèka kèng la korang sokkorra. Bahkan kaulâ bân panjhennengngan ta' bu-ambu sè èparèngè nè'mat bân Allah, èparèngè rejhekkè bân Allah. Jhâ' rèng kadhâng kaulâ bân panjhennengngan berpikir bahwa rejhekkè nèka malolo urusan dhunnya. Coba kaulâ bân panjhennengngan jhâ' ghun mèkkèr kalabân urusan dhunnya malolo. Nè'mat nèka rejhekkè bânnya', sehat. Oh, mon la ta' sehat nè, bârâmpa'a kaulâ bân panjhennengngan sè majâr. Nèka anyabâ molaè ghellâ' nyaman, nyaman. Anèka mon pas ngangghuy oksigen, bu, ko' angghep bânnya' ngabin tabungnga oksigen. Kaulâ bân sampèyan, yâ, adhâ'âr nyaman, bahkan bânnè ghun adherrep, jhughâ ta' buwâ. Padâ bân pasa'an ri'-bâri'na, alhamdulillah, balas dendam. Jhâ' bânnè jân koros, jân lempo. Padâ bân sè ngoca', lempo. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan kèng korang sokkor. Bâdâ nè'mat polè, bâdâ sè koca' nè'mat sè samporna, rejhekkè sè samporna. Napa? Andi' na' poto, na' poto sè saleh, salehah. Oh, nèka nè'mat sè ta' ngennèng porop kalabân dhunnya bân essèna. Èporop dhunnya bân essèna ta' nèng porop. Kaulâ bân sampèyan andi' na' poto, na' poto sè ro'-toro' oca'. Andi' na' poto sè malolo aberri' kabhâr kabhâghusân. Andi' na' poto malolo sè aberri' kaulâ bân panjhennengngan kabhunga'an. Oh, ta' nèng porop. Napa dhunnya bân essèna? Kaulâ bân sampèyan mon pas andi' na' poto bhâghus, pola pas andi'â lan-jhâlân ghu'-lagghu', mungkin abâ' rèng sabiyasa, pola sabâb dhâri na' poto bhâkal èpor'om nyamana abâ' bân sadhâjâ bângaseppona bhâkal èpor'om. Mangkana man-èman, ko'. Kaulâ bân panjhennengngan pabânnya' parnyo'onan. Enga' panjhennengngan ngajhi samangkèn nèka. Sampèyan pas niyattaghi kèng niyat napa'na na' poto. Sampèyan bhâjhengnga nyarè èlmo, enga' malem arè mangkèn kèng terro aberri'na conto ka na' poto. Sè nomer duwâ', kaulâ bân sampèyan niyat nyarè èlmo kadhi malem arè samangkèn kèng terro niyat napa'na na' poto. Pola sè rèya sabâb panjhennengngan alèngghi ka ka'dinto tempat barokana nyapcap ka na' poton, na' poton bhâkal dhâddhi orèng molja bân Allah. Iyâ kan sèra onèng. Jhâ' bâdâ ta' èpangghi. Sampèyan pas mator, "Abdhina ghi' ta' andi' katoronan bhâghus." Bânnè polana kèng katoronan. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka kodhu atapa. Bângaseppo-bângaseppo lambâ' sè pas sukses na' poton dhâddhi rèng jhâ' molja kèng ghârâ-ghârâ atapana. Apasa, ta' bu-ambu. Tadâ' polè bilâ ètanya'aghi apasa apa, bân? Apasa sunnah kèng niyat napaè na' poto. Bahkan ana' lambâ' noro' ujiân ètapaè, èpasaè. Katerbi'na ana' èpasaè. Nè' mon lambâ'. Ngatammaghi Qur'an kèng demi na' poto. Nèka mon lambâ'. Mangkèn la ta' patè mèkkèr, pon. Sè pentèng la jâ-rajâ, jâ-rajâ, sakola, sakola, pas ngoca', "La kellas ennem, ko'." Rajâ, rajâ, rajâ sakonè', la MTs. Ta' èghâressa jâ' ghun ri'-bâri'in bân acora' lahir, ya' la temmo MTs. Iyâ, kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ nè'mat sè samporna. Napa? Andi' katoronan-katoronan bhâghus. Pon. Sè nomer empa', Bâdâ nè'mat sè palèng otama, rejekkè sè palèng otama, èngghi ka'dinto ngaollè karidhona Allah. Mandhâr èrejhekkèyaghina kabbhi. Na' potona mandhâr dhâddhi orèng bhâghus. Barokana pangajiyân malem arè samangkèn, majlis malem arè samangkèn, barokana dhâr nyapcabbhâ ka na' potona, dhâr nyapcabbhâ ka katoronan, katoronan, katoronanna, dhâr èpadhâddhi orèng bhâghus bân Allah. Dhâr èpadhâddhi orèng molja bân Allah. Pon, mangkana asokkor. Rejekkèna apa bhâi sokkor. Terutama ghulâ comèl, ghulâ serrèng mator ka panjhennengngan, bâdâ duwâ' nè'mat sè kodhu sokkorè dâlem kaodi'ân ka'dinto, sè mandhâr ghulâ bân panjhennengngan nalèkana ngaddhep ka Allah, dhâr ta' ècabutta duwâ' nè'mat ka'dinto. Napa? Nè'mat iman bân nè'mat Islam. Polè, sè nomer duwâ', nè'mat, dâ' remma dâlem ratib Syaikhona Khalil, "Alhamdulillahi ala ni'matil iman. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Alladzi waffaqani li hadzihit tha'ah." Jadi, ini kan coba. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, ala ni'matil iman, atas nikmat sè èparèngaghi sareng Allah. Nikmat ponapa sè partama? Èngghi ka'dinto nikmat. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, ala ni'matil Islam, atas nikmat sè èparèngaghi sareng Allah. Nikmat sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto nikmat, asokkor kaulâ bân panjhennengngan ghi' èpacekka' iman bân Islam. Mandhâr iman bân Islam kaulâ ajunan dhâr ta' ècabuta bân Allah. Sampè' abâ' ngaddhep dâ' ka ajunanèpon Allah dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin. Pon. Sè nomer lèma'. "Wa la yardhauna bi qismatillah." Orèng ka'dinto sè rosak atèna asabâb panyakèt, èngghi ka'dinto sè marosak atè kaulâ bân panjhennengngan sè nomer lèma', ta' ridha bân ta' narèma attas paparèng sè èparèngaghi sareng Allah. Kaulâ serrèng mator, Bapa', Ibu, sadhâjâ lè'-alè' santrè, pèrengngaghi, jhâ' abhânta dhibi'. Kaulâ serrèng mator, terkadang apa yang kita inginkan, yang menurut kita itu baik, tapi ternyata pemberian Allah itu lebih baik. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan terkadang berpikir, "Engko' rè mon ollè rèya bhâghus." Nèka ghun pèkkèrra abâ', pèkkèrra kaulâ bân empiyan. Ternyata kaulâ bân panjhennengngan bân Allah èghântè'è sè lebbi bhâghus. Terkadang tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan, tapi pemberian Allah itu adalah pemberian yang lebih baik. Pemberian Allah itu pemberian yang lebih sempurna untuk diri kita. Kaulâ bân panjhennengngan terkadang berpikir, "Ini loh bagus. Arè ko' mon ollè rè ko' bhâghus, arè ko' mon ollè rè senneng." Ternyata bân Allah pas èghântè'è sè lebbi bhâghus. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan kodhu sadar, "Oh, mon dâ' iyâ, berarti engko' rè ta' bisa neng-nenneng dhibi'. Engko' rè ghun bisa ngarep, tapè sè aparèng sadhâjâna Allah." Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka kabulâ, Pa'. Abdun, kabulâ. Dâ' remma kabulâ? Kabulâ ka'dinto ghun namong nyo'on ka Allah, sè nantowaghi sadhâjâna ka'dinto Allah. Tollè ngoso'a, tollè ngambhulâ. Mon ngambhul berarti ta' narèma. Pas ngoca'an dâ' iyâ, "Jhâ' ko' ta' terro rèya, pas èberri' rèya." Jhâ' engko' terro rowa pas èberri' sè rèya. Kan berarti ngambhul ghânèka. La ghânèka sè bhâkal marosak ka atè. Otabâ cè' bhunten ghulâ sè biyasa èghâbây conto pas ngoca'an nga' nèka, "Mara ko' ghi' korang apa? Usaha la èkabbhiyâghi, alako rèya molaè kalako kabbhi, tapè ma' tadâ' apa." Ini berarti kan ngambhul. Dhâddhi kodhu narèma. Narèma. Mellas kè ta' padâ bân sè laèn, kè. Mon sè laèn ma' bhunga malolo, tekka hajhât malolo, ma' mon abdhina ka'dinto mellas, sossa, berarti ghânèka sè palèng bhâghus ka sampèyan. Anapa? Èoladhin bân Allah, ghân ka'dimma sabbhârrâ panjhennengngan. Bilâ panjhennengngan sabbhâr, bhâkal ètambâ'âna nè'mat sè lowar biyasa. Ta' èkaandi' neng è dhunnya, berarti sampèyan bhâkal dhâddhi orèng palèng bhunga ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Apa ma' akopa? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, empèyan bhâkal dhâddhi orèng palèng bhunga ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Dhâddhi, tèghâl jhâ'-kajhâ', buh, berrâ' kè sè jhâ-ngajhâ kè. Acora' kèng ancor, talkam kè dhâdhâ. Èngghi, Pak. Torè. Ghulâ serrèng mator ka empèyan. Ghulâ bân empèyan nèka jhâ' sakèng èbhândhing bân uji'na Nabbhi Muhammad. Ghulâ bân empèyan nèka uji'na ta' dâpa' sakonco'an koko, Ka'. Daripada ujiannya Nabi Muhammad yang begitu luar biasa, bertubi-tubi Nabi Muhammad ujiannya. Padahal beliau ka'dinto pangkaddhâ luar biasa, kekasihna Allah. Sampè' dhâbuna Allah, "Ma dzukirtu illa dzukirta ma'i." Engko' rè Muhammad ta' kèra èsebbhut kacuali bâ'na kodhu èsebbhut kèya. Bilâ sèngko' Muhammad dhâbuna Allah èsebbhut, maka bâ'na kodhu sandhing, kodhu sebbhut kèya. Coba, asmana Allah pas apolong bân asmana Nabbhi Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur. Bilâ bâdâ lafat Allahu, maka kodhu bherri' lafat Muhammad. Empèyan bilâ maos sahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan." Coba. Ka'dinto para rabu. Tapè Nabbhi Muhammad, kekasihna Allah, Nabi sè palèng èkacintai bân Allah, Nabi yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Muhammad juga diberi ujian oleh Allah. Bahkan bukan hanya diberi, tapi bertubi-tubi ujiannya Nabi Muhammad. Todus kaulâ bân panjhennengngan ommaddhâ Nabbhi Muhammad ghun èberri' ujiyân sakonnè' la serrona luar biasa. Bârâmpa nè'mat sè èparèngaghi bân Allah molaè ri'-bâri'. Èngghi napa bhunten? Lakè'an mon aghuna bhânta marèn patoron, yâ. Kèntarè pengurus. Ma' paranyèngan bân esson, yâ. Jhâ' sabbhân ta' enga' rè. Ayo, ambu. Sala la ta' ngajhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi todus kaulâ bân panjhennengngan mon ghi' aserrowa nalèkana èparèngè ujiyân bân Allah. Ampon, berarti ujiyân ka'dinto mènangka paparèng dhâri ajunanèpon Allah, sè bilâ kaulâ bân panjhennengngan narèma ka paparèngnga Allah, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èghântè'ana nè'mat sè luar biyasa bân Allah. Amin. Sè terakhir, "Wa yadfanuna mautahum wa la ya'tabirun." Mengubur orang mati dari mereka, namun tidak mau mengambil sebuah pelajaran. Dhâddhi, bilâ bâdâ orèng adhingghâl omor, kaulâ bân panjhennengngan harus bisa mengambil pelajaran bahwa kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tidak akan selamanya hidup di dunia, tapè kaulâ bân panjhennengngan sakejjhâ' aghi' jhughân bhâkal abâli dâ' ka ajunanèpon Allah. Imma li tadzakkuril mauti wal akhirati. Sala sèttong manfaat pelajaran sè kodhu èambil, sè kodhu èpondhut bân kaulâ bân panjhennengngan, èngghi ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan sadar, kaulâ bân panjhennengngan enga' bahwa sakejjhâ' aghi' kaulâ bân panjhennengngan sè bhâkal jhughân èdhikana bân Allah. Kaulâ bân panjhennengngan tidak akan selamanya hidup di dunia, karena dhunnya ka'dinto ghun namong tempat persinggahan kaulâ bân panjhennengngan. Sakejjhâ' aghi', sakejjhâ' aghi' kaulâ bân empèyan, sakejjhâ' aghi', kènter ghi' lanjhângnga omor. Makè la ngoca' sakejjhâ' aghi', mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Dhâr ghi' barokah omor, mandhâr ghi' bisa'a kaulâ bân panjhennengngan atobhât lebbi samporna è dhâlem alaksana'aghi ibâdâ, saèngghâ ka'dinto sè ghâbây sangona abâ', ghâbây sangona abâ' nalèkana abâli ka Allah, mandhâr abâ' sadhâjâna èpadhâddhi orèng salamet bân Allah. Pon, nèka sementara, karena ka'dinto pembukaan, èstona abâ' ghi' bhuru sè moroga, kèng karena ummi ka'dinto parappa'na songkan polè, sambung du'ana, èngghi? Ka'dinto ampon langkong sabulân, ummi songkan, mandhâr bâdâ'â dhuli, bâdâ'â kabhâr kabhunga'an. Dhâr èpasèhadhâ, mandhâr ghi' bisa'a asarengngè lè'-alè' santrè ka'dinto. Nyo'ona sambung du'ana, nyo'ona sambungan khusus, ajunan wali santrè, otabâ sè ngajhi ka ka'dinto, nyo'ona abdhina ngemmès ka ajunan, sakalèyan du'ai Fatihah kaangghuy malar moghâ bân Allah èparèngana kasèhadhân. Mangkana abâ ka'dinto samangkèn jhughân è dhâlem pangajiân-pangajiân bânnya' sè digantikan karena memang ummi ka'dinto butuh pendampingan. Kadhâng moro-moro panas sakalè ngadhâ. Dhâddhi nyo'ona pangapora, Khusus dâ' sadhâjâ para pangonjhâng, mompong ka'dinto jhughân live. Khusus dâ' sadhâjâ para pangonjhâng, bilamana bâdâ pangajiân-pangajiân yang harus digantikan, karena memang Abah ka'dinto harus standby mendampingi Ummi, karena ka'dinto ca'èpon dokter panyakèddhâ ka'dinto termasuk panyakèt sè bâk parah. Sampung du'ana dhâr ghi' lanjhângnga omor. Saka'dinto sebagai bâkkèl dhâri rèng seppo, karena ka'dinto ghi' bâdâ nuansa hari raya, ghi' maso' bulân Syawal, abdhina bân sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, bilamana salama tapangghi bân ajunan, salama kennal bân ajunan, aghâdhuwân kakalèrowan, kacangkolangan, baik dhâri segi pamator otabâ kacangkolangan dalam hal-hal sè laèn, abdhina abâkkèlè dhâri sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa. Bân ajunan, jhughân sadhâjâna jamaah, sadhâjâna santrè, jhughân bân abdhina èsapora'a. Artèna padâ kosong-kosong, padâ jhâ' dung-dusa'an. Èngghi, anu, dhâr ghi' tapangghiyâ ka Ramadan sè bhâkal dâteng. Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor, dhâr ghi' padâ sehat. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', èlanjuttaghi kalabân shalawat sobung. Nah, èngghi torè shalawat, anu, sobung, sobung. Patè'è live. Ngèrèng, kita maos shalawat karena ka'dinto la kadhung istiqomah. Lebbina nyo'ona pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.